Orang biasanya bamaaf-maafan leh di hari Idul Fitri ini, sebenarnya bamaaf-maafakan tuh pian disuruh kada nang satahun sakali, kada, setiap saat ai. Ya kalo, bila ada kesalahan saling memaafkan gitu. Kada mahadang hari raya. Kena iya aku handak anu aja, kisah anu nih, kisah bakalahi nih, lawan dangsanak misalnya kada barawaan. Langsung aja ikam berian itu ya, kena aja mahadang hari raya aja jar. Kada usah mahadang hari raya. Wahini jua, wahini nyaman aja kan bateleponan, kada apa kah. Mun mahadang hari raya pina mati banar ya kan. Nah, barelaan, bamaaf-maafan, artinya orang mamaafi kita, kita minta maaf lawan orang, kita jua mamaafi kesalahan orang gitu. Nah, jangan kaya inilah, jangan kaya ini. Ini akhlak kada bagus gini. Bila inya kita kada minta maaf, unda kada maafakan dunia akhirat jar. Itu kada bagus akhlak kaya itu. Bila inya kada minta maaf unda jar, unda kada maafakan inya jar dunia akhirat jar. Kada kaya itu ajaran Islam. Nabi Muhammad itu malajari orang tuh belum minta maaf, kita mamaafakan badahulu. Orang tuh kada hakun gengsi atau kada hakun minta maaf, kada datang ke kita aja kada, menyapa kita aja kada, kita maafakan badahulu. Soal inya mamaafakan kesalahan kita, terserah inya ai. Kita minta maaf wan inya dan kita mamaafakan kesalahan inya. Walaupun inya kada minta maaf lawan kita. Kita sudah minta maaf lah, kada inya, biar ai sudah. Yang penting kita sudah minta maaf. Kesalahan pian ulun sudah maafkan dalam hati kita. Gitu. Supaya kena di akhirat kadada lagi urusan. Soalnya napa, bila kita kada mamaafakan orang, iya, kasian orang itu. Kalau orang tuh memang bersalah lawan kita, kita kada mamaafakan inya, kasian inya, kalau pina inya masuk neraka, relakah kita melihat umat Nabi Muhammad ni masuk neraka, sedangkan Nabi Muhammad aja sidin bersusah payah sekuat tenaga, berusaha, berjuang seumur hidup sidin untuk mengeluarakan umat Nabi Muhammad daripada neraka. Kita handak orang masuk neraka lah. Kita maharapakan umat Nabi Muhammad masuk neraka lah, gara-gara kita misalnya kada mamaafakan inya, gara-gara hak, napakah, harta, gara-gara masalah sepele, masalah dunia. Jangan, kita maafakan aja inya. Walaupun di hati kita masih ada sarik. Kita manusia biasa lah, kadang-kadang sarik tuh ada sebulan, seminggu, setahun, 2 tahun. Sarik tuh masih ada, tapi kita maafakan ha. Walaupun jangan kaya ini, mahadang ampih sarik hanyar mamaafakan. Jangan kaya itu. Kita maafakan dulu, walaupun sariknya masih ada, kada apa-apa. Kena insya Allah ampih ai. Yang penting maafnya itu nah. Kaya Nabi kan, Nabi kita kan. Ketika paman sidin, Sayyidina Hamzah, di peperangan Uhud itu dibunuh oleh Hindun namanya, perempuan, istrinya Abu Sufyan, waktu itu masih kafir. Abu Sufyan masih kafir, Hindun masih kafir. Dua laki bini ini memusuhi akan Islam. Karena di peperangan sebelumnya, di peperangan Badar, Sayyidina Hamzah paman Nabi nih, Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib ini membunuh siapa, Hindun, dangsanaknya Hindun kah, anaknya Hindun kah. Lalu pas peperangan Uhud menuntut balas ai Hindun ini. Bukan Hindunnya membunuh, Hindun ini punya budak, budak laki-laki, orang Afrika, orang berkulit hitam, namanya Wahsy. Namanya Wahsy. Namanya Wahsy. Kata Hindun, ini Wahsy ini ahli tombak. Kalau kamu berhasil membunuh Hamzah bin Abdul Muttalib tu nah, pamannya Muhammad tu nah, di peperangan, maka ganjarannya, hadiahnya kamu merdeka, tidak lagi jadi budak. Merdeka, kada lagi jadi budak. Lalu si Wahsy ini mengintai-intai, inya kada wani bahadapan wan Sidin Hamzah. Sidin Hamzah ni orangnya jagau. Bila bahadapan wan sidin perang, nyata kalah dah orang tuh. Jadi mengintai-intai di mana yang tepat sambil maanu tombak nih. Pas ada yang kesempatan di anunya, inya ahli tombak kan. Pas kana tembus tombak itu ke badan Sayyidina, robohlah Sayyidina Hamzah. Datang ai Hindun. Tapi Sayyidina Hamzah waktu itu sudah meninggal, sudah meninggal. Hindun datang, mungkin dihabarkan oleh budaknya, "Wahai tuan, sudah saya bunuh Hamzah." Datang ai Hindun tadi. Saknya Hindun kan sudah dendam terdahulu kan. Sayyidina Hamzah, sakanya Sayyidina Hamzah ini dirabit-rabitnya, disobek-sobeknya dada Hamzah ini, pokoknya dicungkil-cungkilnya matanya, telinganya dipotong-potong, hidungnya. Ini diambilnya nih hati Sayyidina Hamzah nih, dijacaknya lo dada sini, dibelahnya dadanya, diambilnya hati, dikunyahnya hati Sayyidina Hamzah nih, dikunyahnya, habis itu diluaknya. Kada tamakan jua lo hati manusia. Pokoknya dicincang tu pang, dicincang Sayyidina Hamzah ini kada babantuk lagi. Muha ni kada pinandu lagi. Nah, tuntung sudah peperangan, Sayyidina, ditemukanlah, nah, jenazah Sayyidina Hamzah. Orang kan kada kenal ini jenazah siapa. Tapi dikenal dengan cincin. Cincin ada masih di jari Sayyidina Hamzah. Lalu ada keluarganya Sayyidina Hamzah ini kenal bahwa ini Hamzah, jar. Lalu melihat itu Rasulullah pun sedih luar biasa, sedih, jadi menangis. Artinya teganya pang orang ini membunuh kayak ini. Seharusnya kan dalam peperangan tuh, peraturan perang itu kalau sudah dibunuh orang tuh kada usah lagi dicincang. Ini keterlaluan. Nah, lalu sudah, Nabi itu sedih, lawas sedih. Akhirnya nang, ya, mungkin Tuhan memberikan hidayah. Akhirnya si Hindun tuh akhirnya masuk Islam. Masuk Islam. Nah, si Wahsy pun masuk Islam jua yang membunuh Sayyidina Hamzah tuh. Cuman waktu itu Nabi Muhammad ti sidin menerima aja ini mas handak masuk Islam kan. Cuma Nabi Muhammad ni kada hakun melihat, bukan sidin dendam. Sidin memaafkan, memaafkan si siapa nih? Hindun dan Wahsy ini memaafkan saja. Cuman rasa kada anu tuh nah melihat muha anu nih. Nah, jadi kayak gitu kita misalnya orang sarik tuh memang ada, tapi maafkanlah orang itu. Sebagaimana Rasulullah. Mungkin kita kada hakun melihat muhanya, kada apa-apa. Mungkin inya terlalu jahat kepada kita kan, ya kada apa-apa. Yang penting hati kita sudah memaafkan. Nah, gitu. Nabi itu bukan sarik lah. Nabi itu rasa kada kayak apa yo lah. Apa yo kata-katanya tuh. Rasa kada nyaman tuh nah melihat muha yang telah mencencang paman sidin tuh nah. Bukan sidin marah, bukan sidin dendam, cuma sidin memaafkan sudah. Karena orang Islam, orang kafir bila masuk Islam sudah habis sudah dosa-dosanya yang dulu pernah membunuh orang Islam itu dihapus Tuhan. Seperti orang baru lahir daripada perut ibu, tidak ada punya dosa. Nah, artinya kan Nabi Muhammad itu sidin memaafkan saja. Karena tandanya sidin memaafkan, menerima aja orang itu masuk Islam, kada dibunuh Nabi, kada dibalas Nabi, kada. Nah, walaupun Nabi itu sidin kada hakun, sidin aku kada, bila aku melihat muha ikam aku keingatan pamanku, dan aku mengingat pamanku ini sedih banar, dicancang gitu nah. Nah, jadi kan memaafkan aja tuh Nabi tuh. Nah, jadi kita tuh kayak itu jua. Jangan mahadang orang minta maaf lalu hanya memaafkan, bila kada memaafkan kada kurilaan dunia akhirat, jangan kayak itu. Nah, soalnya dengan kita memaafkan orang lah kita kenal dapat pahala ganal, orang tuh selamat, untungnya dua pian. Bila kita kada memaafkan, kalau pina inya masuk neraka, dan itu membuat sedih Rasulullah. Saikung umat Rasulullah masuk neraka nih, membuat hakunlah kita, purunkah kita menyedihakan hati Nabi Muhammad? Kisah bemaulitan, kisah membaca salawat sejuta kepada Nabi Muhammad, tapi kenapa menyedihkan hati Nabi Muhammad? Dengan kada merilaakan umat Nabi Muhammad, akhirnya inya masuk neraka gara-gara kita kada merilaakan. Gitu. Kalau kita merilaakan, inya selamat, kita dapat pahala ganal, pahalanya itu surga. Nah, amun kita merilaakan, amun kita kada merilaakan, inya masuk neraka, kita kada dapat apa-apa, kada dapat pahala. Jadi pemaaf itu adalah pekerjaan mulia walaupun berat bagi orang yang hatinya masih ada sangkal, masih ada marah, masih ada dendam. Yang penting maafkan dulu. Nah, jadi bemaafan, bemaafan ya kalau kada mesti hari Idul Fitri, kita Setiap orang berbuat kesalahan kita, langsung kita maafkan. Gitu. Atau kita berbuat salah kepada orang, langsung kita minta maaf, kada mahadang kaina. Teleponi wahini jua misalnya, ya Allah, ada aja telepon kan. Nyaman aja wahini. Mana tadi lah? Maka adalah awal waktu.